sé Ruarc agus is brán an dinosaur. Má lip sé dinosaur? Breidir mo líne tá dinosaur chuile áit. Ciallaíonn an focal dinosaur lagart mór. Mar bhí cúpla dinosaur mór mílsach. Ach tháinig siad a leag máthfuoi ó bhí beag mar seo. Bhí siad cúnaí ar domhan lena milliún blianta sin píosa fada. Bhí cuid fiol cos lean T-Rex sin carnivore. Agus de cuideachop plandaí cos lean Stegosaurus sin herbivore. Is an T-Rex an Dinosaur an lomsa, mar tá cusa fadaigi agus ceann an richeacht an scipaí. Agus tá lámha beagaige ré a dhéanaar a chuirsteach an a bhéal. Bhí cuid ná nexils cos lean pterodactyl. Aon sin lura cosise agus iontasí go leor rudaí faoi dinosaurs ring. Cos lean bóchuil nó cáilín a bhí an? Ís nó héibigid a dhiisiid. Se an é osca lura cosisiana le plúir, salam, iscebog agus cócó. Chuir mé iad ar fad sa mó agus bhesc na iad. Rúla le mácha agus duna lura cosisi mar seo. Cruisnaigh le bhí dinamad go dtí a bhí siad cruúil agus féit siad iad a féint mar tú gearró. Okay, gur maith slán.